Kāore ngā tari kāwanatanga Māori e rua e whakakotahitia ana i raro i te rautaki reo Māori hou, i te paku mōhio he aha te aha. Ka kotahi Te Māngai Pāho me Te Taura Whiri, engari hei tā tā tātou kaikawe kōrero tōrangapū a Īrena Smith, kāre ngā kaimahi o aua tari e rua i te paku mōhio he aha ka rea ake ā muri ake i te whakakotahitanga. Ko te whakarauora reo te whāinga nui mō te katoa, engari ko te ara e tutuki ai, he māharahara tonu. Kei te tautoko i te wāhanga motuhake ki a tātou, engari kei te whakaara i te pātai, ērā me e uaua rā te whakaua i ngā upoko mārō nei, ngā kakī whero nei ki tō tātou reo, ka pēhea rā? Inā te pātai ko te mahi a ngā kaiako mātauranga he ako i te reo, ko te mahi a te hunga whakapāho he peita i te kanohi Māori me te reo ki te rangi. Ka mātakitaki ake koe ki ngā tau 10 kua hipa, kei hea te hua o te kotahi piriona tāra e mate tonu haere nei te reo. Inā, nō wai te hē mēnā kei te mate haere te reo? Me pēhea te katoa? Pēhea ngā tāngata kāre e pai ki tō tātou reo, kāre e aro pai mai ki tō tātou reo. Nō reira, mēnā ka whakaarahia, meinga tērā e āhei mātou te kite anei tētahi wāhanga motuhake nei mā tātou e titiro, mā tātou e kōrero. E tautoko ana a Erima Henare me whānui ake te titiro, me whai huarahi kē atu hei whakarauora i te reo Māori. Ko te mahi nui a Te Mātāwai i te whakaaro mō te reo Māori, kaua mō te reo o Ngāti Porou, mō te reo o Te Whānau-a-Apanui, o Ngāpuhi, o Tainui, nē. He wehe kē atu tērā i te reo o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā iwi, i te mea me hora te kaupapa o Te Mātāwai ki te motu whānui. Kei te kōrero hoki Te Māngai Pāho ki a Te Puni Kōkiri mō ā rātou nawe āpōpō, engari ehara ko rātou anake kei te whakaputa i ā rātou āwangawanga. Tērā anō ngā māharahara mō ngā whakarerekētanga mai tētahi o ngā kaitaki kiriata o mua, he mema pāremata ināianei a Claudette Hauiti. Hei tāna ko te anamata, me mau ngā pūtea ki te hunga e mahi ana i roto i ēnei mahi, he ao hangarau, ako rongorau hoki. Ko Willie Jackson tēnā kākā wahanui kaikōrero mō Te Pūtahi Pāho me te whakaruruhau. Hei tāna, kua tae kē atu āna māharahara ki ngā taringa o te Minita Take Māori a Pita Sharples, engari tāria te wā kia āta wherawhera āna poari i tā rātou whakatau. E ai ki te Minita ka tīmata ngā hui hei āta wherawhera i te rautaki me ngā tāngata whai pānga, ēngari ko te āhua nei he kaupapa tēnei ka mana i mua i tōna wehenga atu hei mema pāremata. Irina Smith, Te Karere.